Fi falch iawn I fod y Llywydd y Dydd heddi, yn ewedig I fi fel person sydd wedi dechrau dysgu Gymraeg yn ddiweddar. Fi'n sy'n credu fe I fod yn hollol onest, achos pan o'n i'n tyfu lan, doedd na dim Gymraeg yn fy mywyd I really o gwbl. A dyna fi mor bles gyda'r ffaith mae Eisteddfod Urdd yn dod I ardal Sir Caerffili. Mae'n hawdd weithiau I anghofio y cymoedd fel rhan o'r diwylliant Gymraeg, ond mae'n, wrth gwrs, fi'n biased iawn, ond fi'n credu bod y cymoedd yn lle anhygoel. Edrych o gwmpas nawr, mae'n edrych mor brydferth yma, a mae yna lot o dalent yma hefyd, felly fi'n falch iawn bod y Steddfod yma. Chi'n meddwl fydd cynnal Eisteddfod Urdd yn ardal Caerffili yn gallu cryfhau'r iaith mewn rhywle sydd efallai ddim mor draddodiadol Gymreig o ran iaith? Fi'n really gobeithio fod y Eisteddfod Urdd yn dod yma yn trio wneud mwy yn sicrhau y dyfodol o Gymraeg yn yr ardal yma. Os fi'n hollol onest yn fy mhlentyndod, doedd na dim Gymraeg na o gwbl. Oedd na ysgol gyfan Cwm Rhymni, ond I ysgol Saesneg ei llaeth. Felly, sa'n sylweddoli, really, oedd y gyfleoedd Eisteddfod yr Urdd, y gyfleoedd Gymraeg yn agor I bobl fel fi. So, fi'n really gobeithio bod Eisteddfod yr Urdd nawr yn croesawu pawb o bob math o gefndir, bob math o beth bynnag mae'n siarad Gymraeg neu ddim, sori. Da ni'n nabod chi fel rhywun sydd ar y teledu yn gweithio fo lot o'r core yma, Only Men Allowed, Only Boys Allowed, a felly. Da chi'n gobeithio spotio talent newydd yn y Steddfod wythnos yma? Gyda Only Boys Allowed, ni ddim yn really trio I spotio talent, achos ni ddim yn clyweliadu, ni ddim yn chargio unrhyw un, mae'n costio am ddim. Os mae bechyn ifanc yma yn meddwl, mae'n give it a go, well, great. Mae dysio yn agor, wastad yn agor, a ni wastad yn edrych am pobl newydd I just gael y gyfle I canu gyda'n gilydd a'n gael lot o sbryd a'n gilydd.